Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono yako nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkino nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo tore nekirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Tariki ni 15 na isato cy'umutinyi oikomi cyo mwaka w'ikiribubere 2023 nigo yaragire Ensa Eyemo yabona maragoba asenero biyobikiranu okoretera mangana mayabu na berika bwatika kura chingongo cyonsi inyekense nabo igogo sangirirwa n'abasaki baito na kweneke mnawe yaberike gotukira asemesa ya mangana mayabu mwanchu muri yango kwalgani bene irinde tubutobosanga asubwamo asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bukanda gutugwatia wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemere ya YouTube wetera Ndizi TV News asinsemo ya website na bukanda wetera www.ndizitv.net iretera na Fridah Kerubo na asinsemo chibero kenge gutugwatanere Joshua Auta uliyo kwendeke mna chibichana bwigelyo gire gukira sole asenchira ya bene nigakoro kwa petronira mukira mwanchi muri yoya yatoranyara amangana maya asenchira yoko yachuta. I can say a property worth close to 4 million was wrested down. Iskuru yaba murayariyo kindo konyora sarenene magaga yokonyoro mubasukano bomurero. Ntubwatie para se kanya yera matobe nigengo mugondo lakini bono twanyorire ng'abagambi baito mbato bwate se timbato inyorete batakire gotoroserie para magega yo kwemurungania se miaka 15 nigo epare yo yaberige kwagachwa lero mambia saa 12 ntwawayi echa egari ya Nyansiongo egiye gocha paka maseito magocha kurigie chae elitusimigete ye factory ya Kyamukama tolende chimbebe asobonia bwechaye okuna kokobolia kwa balemi Mwancho muliyeri yango kwa ligani bene lindu tabito sanga asubwamo gochaka bonoiga Amayia yebirebiga niyo tuko yachaka kurase county ya Kisii asingo kumenya nigo asarenene yaberege kwene kigwa ase skuru yabamra yariyo kindo yogotoka ase bunge yabomachoge borabu magega yo muliro gwateka ase chinsemecho kolengana no morokyo monene Geradorina nigo babere bagosiria enibo gwetania chimilioni inye sekolende aboroki wabekera sigia kyanda goika 10 babere bagotomwanga chingaki obotuki bogenderete muri kito Juliani Kerubo no robotiro asenchira yobekiranu Eskuru yabamurayario kindo nigegendete konyora sarenene maigayo muliro gwateka ase skuru eyo Gerald Orina no mwalimu monene gwe skuru eyo. The dormitory is made on It's a temporary dormitory made by parties, and the fire just started and it raised the whole dormitory down, and a lot of students lost their property. They lost mattresses and personal belongings, and the school beds and even the dormitory itself. I can say a property worth close to 4 million was wrested down.
Korengana nere mworo kigwata yonyorete chingoma ase goika bono ekyo kiageretwo muriro uyu gwateka gitaranyara kumanyikana ase obotuki bwachakiwe. So we did not have casualties, but as they were learning to put off the fire that had burned their dormitory, a few of them could have gotten some bruises here and there, and they were treated, and they are very in stable condition. The cause of the fire, investigations are still on. We are not able to sustain the cause of the fire. Waigo ni gatebire bono mbakonyara gukana gusomorero uyu ochagetu no muntu asasemeirie obotuki. We can also not rule out the issue of arson, but I'm sure the investigative agencies are doing their best to piece information here and there together and ensure and give us the cause and the source of the fire. I want to assure the parents that all the students are safe and they are doing well, and even though most of them slept in classrooms last evening, they have woken up well, they have been in class. However, this morning the board of management sat and they passed a resolution that given that the term is coming to a close and our students have completed doing exams, they be released to proceed for their vacation so that they can leave space for the candidates. Ayanaro abaiboli babwate na gusaba obokonyi gocha ase eskuru eyo. Bono muna tuika mwigo muro bwate butuko mona kidoka ikya form 4 ikyara muro cha buri ya na tuna bara bogaika ande muna bana bara baito na utwa tubutuguru butuko utwa ikira twanyore na bana ambao mieti ko twanyore lakini yakera twakore usauri muna abaiboli twasabira abana baitu form 4 bajita kwana barabwe tobakuande tomento ko baremia elina matima go jamba twara wasi kyaro mukasa muno wetu mumurero abana sikolengere bizo. Tunaomba gavana wetu kwa istoma tusiliungua hiyo gharama sio kwa wasasi. Tulikuchagua tusaidie upande huo kama sisi wasasi. Sikia usiku gavana wetu Simba Arati alipata kuingia shule yetu ya Rio Kindo Boys, akapata kuwasaidia mablanketi, bed sheet na vitu zingine zenye zinasaidia wanafunzi wetu. Chenye nilikuwa naomba ni maombi kwa ajili ya shule yetu ya Rio Kindo Boys. Abumaragoba umugavana we county ya Kisii na betaka gwika Ensa na kuru obokonyi. Umefanya kutosha, walimu wamefanya kazi nzuri. You know this is the only school kila mtu anajivunia. Mshaisikia Kisii school imetoka? Hapana. Kwa sababu wanajiamini. Watu ambao wanajiamini hawezi sikia incident of discipline. Hawezi sikia incident of discipline. Ama chochote kibaya kwa sababu kila mtu is concentrated. Ingoripota Ndizi TV kwa chinsemo chia umachoge ya Borabu ndoke Julie Kerubo. Amasabo ase aborokyo abakepsia KCP na boigo KCC nigo abakago kolekana bene asensemo y'omwali ime ya bontali bunenchereyemo y'okwerobelia morobelio yo nigo bagokwaliganiro bene no mufadha Nyakundi oyobeka aborokyo bosi bwo monene na boigo gotwara ogosemile bunamba chigokolia buya Molikeito Ndemo Steven no roboti oruo. Esukuru yo mwalime ya bonchari rero nigatwara amasabasa aborokiwa batandichi misano na ibere bamatemo manene akipsea AKCPE AKCSE asaborokiwa be secondary ne skuru yo boroso yo mwari asomo yego yobali tukora una fadha Nyakundi niga borokiwa bonsi banyara gusabirwa kubekwa bose bo manene na gusabirwa chisemi bosi ba matemu amanene. You are a promising future of our land, so we pray for you and bless you
and that God may make you a source of hope and blessing. Kwa hivyo sasa tunawaombea ili tuweze kuwanyunyizia maji ya baraka. Kwa hivyo we are invoking the presence of the Holy Spirit to descend upon you. For us teachers, we have done our best. Priest, I want to say this. I saw you were doubting, but I want to confirm as the Deputy Academics Church of Discipline that our students, they are ready. Whenever you go there at the parish, continue praying for us. What we want to pray for our students to be health. Are we praying for health? Not for food. Parents, as you go, support these students. Gatie chinjera chogo sira abaorokigwa abakwani nigo basaba babori kwenekia buna abaorokigwa babo mbagwate chinga kichinto ero rugwetera kwenekia mbagwate binto byonsi biganeiri bosibwa matemu. This is the last day you are going to see them. Mukionana na wao leo, next time unawaonana ni wao ni wakati mnawapiki hapo kwa gate wakielekea nyumbani, but in between hakuna kuonana. Leo ndio siku ya mwisho kwa sababu tunaenda kufungia wao pale ndani, hata kwa uwanja hawatakuwa wanaonekana. Itakuwa ni masomo asubuhi hadi jioni na kufanya exam. Support them pockety and even when you pray, support them. I heard they were asking in the news if they tell you they need 500 shillings, because I know during exams, principal will tell you, you might not be required to be here. How I wish that this is the only time, this is a national exam, try to boost them so that they cannot come and say, you didn't support me while I was sitting for that exam. Omwaka oyeta nige skuru yo mwari abe namba ya kabere me abonchari ne means ko ya isano na ibere nuguta isano nemo mage secondary ya St Paul Sigonga asekerengo mwaka oyo kere mine isano na isato nugute Eyemo korwa saboro kigwa chiminye na 15. Achuto ni mwanaume wengine ni photocopy. Kwa dakika umeomba wanafunzi watapita. Mwaka huu tunasema 300 ni university. Agenda yetu kamili, maombi ndo ya muhimu. Hakuna alo kamili, alotimia ni Mungu. Kuripoteria Ndizi TV korwe skuru yo mwari ya ward ya Riana ebunge ya Bonchari ya county ya Kisii erietariane Ndemo Steven. Gotigara imeyengana erengete chisemi nigongo kumenya bunani gababwatani bagendete gwesokia bene nabo igogo sira aborokiwa asingencho yo kwerobelia asa matemwa manene alibosio ime county ya Nyamira litkolia rero ni gabarai baba gwesokia bene bakoragwa no monogeri bwebunge eyo enokokero nabo igogo bwaterana no muraibwa bange Abel Mose nabo igo omo chief whip Nyambega Gisesa nigo baba gwikirana ase bunge ya North Mugirango nabo igokorwa obokonyi murikito Joma Angi nabakagwikirana sinsemecho nabo igogotwariganiria orobotiro kubwatia. Asante sana Enoch. Nigo etigarete amatuko amakego cyase amatemwa amanene agredi sano nemo kipsea amatemwa a klasi sano na isato KCPE amatemwa a form 4 KCSE ase aborokiwa na aboroki abagendate kwe aligania kuchigo ikaransera amatemwa ayo. Usome ufanye bidii ndio siku moja utafanya nini? Nigo monogeri bwebunge county Nyamira Enoch Okero airali bagali abene gotalira egachi chisukuru cyoboroso imebunge ya North Mugirango bunanyakenyo misia mosobwa ne chisukuru chinde ase aba ogosira gwebintu barachi gokolera amatemu. Na vile tunajua kuna upungufu mwingi katika mafamilia zetu,
especially kutoka kwa wazazi kufikia mahali wanasaidia wanafunzi na vifaa vile ambavyo wanahitaji katika mtihani wao, especially geometrical sets, inakuwa ni ngumu sana. So leo nikaamua nipite kwa hizi mashule, na huu mpango ni wa kupita mashule yote katika kaunti yetu ya Nyamira. Nigo asaba bwatani au asesekte chisemi kweneke buna amatemu ayungo korale asobwa sioku na se oboikiranu. Hakuna shule ambayo ingependa mtihani wao uharibike juu hiyo ni maisha ya wanafunzi ambayo inaharibika. Ningewaambia waweke usalama wa kutosha, wakawaongeleshe watoto wale ambao wanaenda kukalia mtihani, wawape ile confirmation that wako sawa kukaa kufanya competition na wanafunzi wote wale. Egati abarai bataranena no mochifu ipwe bunge county Nyamira Nyambega Gisesa omuraibu abali abange asebunge county Nyamira Abel Mose omo MCA Obokeira Joel Ombonge asebarwa eirabune serikali ya county Nyamira nebegete emeroberi go kigosira kisemi anene mono aborokiwa bakurwa stinga kitari kwenyara tugateba umwana konyora magisia mang tomaeki scholarship taivo umwana tayo kuruga tomoeta gosoma busa baringa bagonte una baje basomera baruto abange sika karocha bas toebona magisia arenga 350 and some of the roads. Na kwa mashule tumefanya ECD classes, some of the schools tumefanya ECD classes, tumewapatia vyoo, tumewapatia maji. Basaba wabunge bare ime county Nyamira kweneke bunango sira bare chisukuru. Mahali umeona wanafunzi wao wenyewe wanatuambia wananyeshewa katika madarasa zao. So mimi nimewahimiza wale wajumbe ambao wanasimamia hii mambo ya CDF wakaweze kuja wasaidie wanafunzi wetu. Ase asabo kubwaterana ase abarai na kumuhakera omonogeri webunge county Nyamira Enoch Okero ekoko ase obochori obonene yo muspiko ito obotosira na ndo bwata marifa mangana kamangana kebe igate barine ngana bwate meburera ntu ase egento gyo katokora no komoro kiyo yakurutera egere na bari baturutere bono tokomotena aba ruterano onde bwensi utagite kurwani muspiko ito amono mu governor ito afanye nini? Tunaendelea kuhakikisha kwa hii serikali yetu ya Nyamira tunaipeleka vizuri. Na leo pia tunapea thanks kwa speaker kwa hii project anafanya kwa mashule. Ensemo ya borokia na baiboli mbairanelya abarai abumbi mono ase ogosira aborokiwa babo. Mmeletewa mnashukuru. Kwa hivyo nimesema asante. Kijana yangu Keva. Gingo reporteria Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi. Gotigana nayo na gosika mutu wa soro botironde ni gongo kumanya una wano ni go chi factory chie chae chia boli gosika chimbebe anemono chinga kiba kugora echae okwana kurase factory ya Kiamukama ni go abalimi baba bakobeka biara ekali kurase factory ya Nyansiongo eyaberike gotambuka chimbebe nabo igo kugora echae konde ni go batebirumna ebona siyo ni go erabege koenanwa kolengana nekerengo yechikiro asekera chi factory mulikito Hamisi Josephat na robot yoruo yombo kibotaneli bwe chai mensa ya Kenya KTDA ngena nete omuroberio bubugoli bwe chichae anene kulwa chitundubali ububegete chimbebe imechi county litiko lya lero nigo abalemi kurwa se factory ya Kiamukama banyarako bako yebeka byara igali ye factory ya Nyansiongo yanyarako biyukirana asitundubali imeya nsemo ya Kiamukama elikogore chai kurwararo chinguru chia factory no bongo bwe chai ni chai ngia lichikori ya KTDA akarote ketokobeke etundubali ya setundubali ya KTDA kwekobeke 2 to 3 kilometers away lakini kesi kagenda to Nyansiongo gocha Kiamukama no kogore chai yetokurwe se tundubali yeto bachakirete tundubali ya Eyemo ya kabire bonege basoete chitundubali nye bakurusie chayao factory itongwa kanere SS wuche county SS yenere kwa gacha chipara akorosi chipara ase chigali chito chigweka Nyansiongo factory bangwa kanere SS ya bogo Nyamira county iwe minute ngantyo toko barose chipara beta boye chai
lero mambia saa 12 ntwa wai egari ya Nyansiongo igiye gocha paka maseito magocha kurigia chae ili tusimigete ye factory ya Kiamukama gegari iyo ntwanye bwata twanye bekire polisiere aba director kurwa ase factory ya Kiamukama na Nyamwamu nigo batebire obone bwechai gucha se factory chaisiko na oboirere okeana gwechikiro okwanene kwanyara kobokwira ninse ligoririe bonus nigo chikurwa weterese chae litoko pima ekere volume ere igoro na litokonyora chibesa erinde twa balimi wono balimi bake mbale bagocha barabwo babegete ko ni mara bao ni mogeni bao ni go Nyansiongo ende baje ko udimani atoe chibesa yarro kaninga Kiamukama ko nyisia katogocha ekiagira kerecha ekonda Nyansiongo mara no chirema mogeni no chirema at the end of the day a factory tergo chikutwara folium na kire tergo tware folium ndirgo twara bonus turakane muri igo chinguru che factory ne folium ne re bonus niko barure egekuro egetindigo chia ase chi company ne chi factory echigenderete no bogori bwecha ikurwa asitundu bari imeyorogongo oruorwa Kiamukama na boigoria Nyamwamu enough is enough as Kiamukama na into tutegete chai tayos abalimi ba Kiamukama bari barroyo ase factory eto ya Kiamukama bategete kine abubabu ategariye ebabu atesenge kirienda echai eto ya tiga twensi torosie factory eto ya Kiamukama na Nyamwamu erinde tonyore eto echibesa we are capable ntole capable yokoros chibesa koruase echa abalimi baratoretere igo abalimi ba minto tigatubwaterane onye mutagete bonus imokorera monyenyore goitera quantity murabe mokoreta se chaiye ase factory yeto ya Nyamwamu na Kiamukama aba directors abo bakoragwa na Steven Amisi nigo bagikeire egetambukiro kyo mochumbe we constituency Nyaribari chache goikirana ase bikaro bya directors ase factory ya Nyamwamu litukore igoro nabo igokoreta omongusanano anene chinkaki bagwate egekaro kyabo agaicha na abana babura ase board atali kubwatia machiko onali gusabaiga abapunge baito muna mono mupungo yo chache mbabwate libaga ekera batagete gukwana na intwe baje bakwane na intwe ekiagara intuna baraito chorire buna bachorire naonye kende kerororo baroche bari gutu advice tigabaiche kuripotera gatasini kia Ndizi TV kuri factory ya Kiamukama yegutuka ime constituency ya Nyaribari Masabe county ya Kisii Literane Josephat Hamisi magega yo kwemurungania ase kabonani gabamenyi bebunge ya kitutu chache south na bigo kitutu chache north balene kibakwego kelia magega yo gochakiwa korosia parastinse mecho magega ya babunge kurase chibunge chibere kubwaterana na bigo kweneke mnakera bamenyi benseme yo nkonyara bale obokoreri borobia muri kito daipona sanya na roboti oruo Mwambie itoke bagendi asante sana asoko tonyora Niko bona bamenyi bebunge ya kitutu chache south bakubwaterana na bamenyi ba kitutu chache north anene au bagutumeka ebara ya Nyakoe mara nigesieka asoko yeneliambu ya mona asoko chaka korosi wa wepale yu maega yogo chandeka wetanyigika kemiaka 10 baitu twago kirese ngenzo toroche ngamwabwateranire ngotoroseli muri pale ko yetu chandete tuachandikira matuka mangi lakini tukuliara nyasago bakunire mwato inyoire abantu go bali no mogoko gangese ngenjo mugambie to korireki otoinyoire gakorokwa mariba igo tokonya to chandege tase para ntubwatie para ase konya yera matobe nigengo mugondo lakini bono twanyorire ng'abagambi baito mbato bwate seti mbato inyorete yamono asibali baimukire gatambukero yo korosie pale ya marani Nyakoe marani gesie kanisa actually nje kuno montereba moroche ne galimende na abere ngotsumbuke miaka ntatebe ngane metenyo sichiwiki emiaka emesigo ngo deliver ochichiduka aso kubwaterana kwa babunga bwe babere omweshimiwa Anton Kibagendi amono omweshimiwa Javeth Nyakundi
nigo bono bairire getambo kerekia giokororobia obonchureria bw'abamenyi borogongorwe abana b'eskuru bakoboka maambi banyorwe eskuru ase eng'encho yepara erembe lakini ase eng'encho yansire korosi gukurwari n'omugambi oito babwateranire batoinyoire twaigure buya bang'anire kibabateba bono egekere egendete korosigwa twakire ng'ambu ya mono bono egotobera akong'usana goikia emesigo abanto baito banyore ebinto nka ase eng'encho ya epara nere amagenderero igo nkoira ribaga rigotebia abarai bari baimogeti getambo kero kiogokonya omwanainchi goetera epara eyekorosiwa mbuya mono enene gukwana n'abateneneri b'obisi y'omubunge okitutu chache south nigo bono banyara kwenekeria abamenyi b'ensemeywe ng'a amagenderero barieretwe ira n'omugambi bw'ensemeywe nakigoikerana twakire kurigeria pari estate pari ya aberege gusumba abantu baito bali kunyara gukora biashara gatima igasinje gusanga kuba wacha kuba shwara singa pari akate cross omujumbo itono mujumbo no no lawa makaranga mbiye pari ya rekwe maram enya boiteka kuela pari ya chakete person retire Chandra abantu sana makoba ma nchiriwe boyo no engali nchiriwe kurende ekerero ekenene korwa asabamenyi borogongorwe nokoro isigwa kwebareywe goika omwerio naende bono kego chikorosibwa gaki tetigerunjera erosigwe ere ekiagera konyeto kwamete none kero bwate chingini chiago kwire chiro nigo kobeka machanchebe gose kwabeka chibuti kwagendere kiagere para erembe mo basikotigera abutabatari ase ng'enche pare yenere tamakidimba kegaikenusu mware gwanje moye taboki igera atobere gasiere raisi noni no bachumba kero mugo chanka gose mukoligi none chikura era ababere gasiere raisi gokora konyona ne chikura winko ripotele getasene kia Ndizi TV korua separa ya nyako egesieka elietariane ndipon asanya Mwanche mulia korwa soroboti oroni otoikira omwaeli obwa mangana maya asebire biga kulende tumerane chinsa isato asamange iliterane Fridah Kerubo no litoberto kubwaterana kura sensemo yebimanyirilyo nigakuru kwa Joshua Auta mega kamera sokone kibna ebichana boigo eliogira gukira sole asenchira yabene na repetronira mukira twara obuligirelia borubia